Halo, assalamualaikum guys. Hari ini saya terabas lagi. Tadinya saya rencana mau berangkat ke jalur Gambung, cuma karena gara-gara anak-anak nggak jadi saya terpaksa sendirian lagi untuk menelusuri jalur Tugu Balaena guys, yang sangat ekstrim. Kebetulan semalam habis diguyur hujan gede guys, jadi nggak tahu lah nanti yang terjadi apa saja di sana. Mudah-mudahan saja tidak ada trouble dan halangan apa-apa, di jalan lancar, selamat sampai pulang lagi ke rumah guys. Jadi doanya ya. Ikuti terus channel saya, teluskan jalur-jalur terbaru saya. Jangan lupa like, subscribe, dan komen. Portal pertama ini biasanya bayar 10.000 guys, tapi karena saya keluar tadi udah bayar dan ada travel di motor, akhirnya saya balik lagi dan tidak bayar lagi guys. Dikarenakan jalur masih agak licin, jadi saya agak kesusahan untuk naikin tanjakan guys, tapi alhamdulillah masih bisa, udah dipaksain. Suasananya indah guys. Jadi ini jalurnya Petarung Batara.
di sini jadi lokasinya kebanyakan jurang semua, jadi harus ekstra hati-hati, harus safety yang penting ya. Hoi. Jalurnya guys, serem banget. Guys, ini, wah sendirian di hutan rimbun, motor gua gak bisa naik di sana guys. Aduh, capek banget, ada siapa-siapa. Soalnya tadi gua maksain guys, ini sekelilingnya hutan semua, motor gua masih di atas, gua gak bisa naik lagi. Capek gua. Aduh. Itu motor gua. Aduh.